saya umumkan. Untuk panèka iyâ ta' osa ngonjhâng. Makè emba kompoyya èghândhu. È budi pas ngoca', "Kaadâ'ân. Ka bâbâ, ka bâbâ, è budi longa tèla'." Kalau ada, tolong cari untukku, untuk pacarku dunia akhirat. Tidak perlu kaya, asal banyak uangnya. Cinta dari muda sampai kèro' sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Dasuki, ajunan Kiai Haji Baydawi, ajunan Kiai Haji Muksin, ajunan Kiai Haji Husain, tor ta' kalèp ajunan Kiai Haji Abdullah, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa ajunan Bapak Haji Alim selaku pemangku Desa Binggo Wirawan beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Sahibud da'wah wa sahibul manzil ajunan Kiai Haji Hidayatullah beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ alumni Al-Wafa, sadhâjâ muhibbin, simpatisan, sadhâjâ undangan, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, samoghâ'â ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Tor jhughân ta' kalèp jajaran anggota Banser dan juga ikut menertibkan kegiatan pangajiân sa'at mangkèn. Ngèrèng kaulâ bân ajunan sè partama amojhi bân asokkor dâ' Allah. Sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangka adu'aaghi ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè ampon adhinginin. Kalabân pangarep samoghâ'â kaulâ bân ajunan Èkapolonga sareng ghuru è akhèrat, bânnè coma è dhunnya èako santrèna, tapè ka akhèrat pagghun ta' apèsa èghibâ dâ' sowarghâna. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep sadhâjâ sè hadir samoghâ'â termaso' dhâri kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ngèholèn ghuru bân ngèholèn kalowarga sè ampon adhingghâl dhunnya. Kalowarga kaulâ bân ajunan sèdhâ. Ghuru adhingghâl omor. Pas èholèn, nèka niyaddhâ ta' padâ. Dhâddhi niyaddhâ ngèholè masayikh, ngèholè orèng soleh, bân ngèholè orèng biyasa nèka niyaddhâ lo' padâ. Laèn. Haul nèka artèna sataon, Ka'. Napa haul? Haul nèka ma'na aslina sataon. Mala haul nèka ma'nana tello'. Bâdâ haul nèka ama'na tempat sekitar. Nèka èpondhut dhâri dhâbuna Allah, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsalladzi barakna haulah." Haulah è dhâlem kalimat ka'dinto, è dhâlem ayat ka'dinto ama'na tempat sekitar. Bâdâ haul ka'dinto ama'na kennengngan nyèmpang. La haula wa la quwwata illa billah. La haula, tadâ' tempat buru, tadâ' tempat nyèmpang dhâri lako ma'siyat, wa la quwwata, bân tadâ' kakowadhân alako ta'at illa billah. La bâdâ haul ama'na sataon. Nèka neng kètab fikih sè èbahas, mon bâdâ orèng andi' emmas, dâpa' sanisop, bân dâpa' sahaul, wajib zakat. La haul nèka sè èmaksod sataon. Akhèrra haul sè ama'na sataon. Kèn, tang jâina lè maso' ghâllu. Bu ngalkal nèka. Ongghâ lo' ngalkal kèn ngokos. Nèka mon ènom ker-ker maghi jhilâ. Kèn pacellep ghâllu, sakalangkong. La haul sè ma'na sataon nèka bi' orèng Madhurâ, orèng Jhâbâ Tèmor, otabâ orèng Indonesia, pas èangghuy onto' adu'aaghi orèng sè ampon sèdhâ ollè sataon, sèdhâ ollè sataon ènyamaè ollè sèttong haul. Manabi 2 taon, haul yang kedua. Manabi 1000 arè, haul yang ketiga. Manabi ollè 10 taon, haul yang ke-10. Dhâddhi sataon sahaul, mon 2 taon du haul, mon haul taon katello', haul yang ketiga. Cuman, onto' rèng Madhurâ, baik Madhurâ sè Madhurâ ka'assa otabâ Madhurâ ka'anto la ta' wet-ruwet, ollèya bârâmpa'a taon bhâi mon la rèng matè haul. 5 taon, haul. 10 taon, haul. La ta' wet-ruwet. Kan sanèka Madhurâ nèka. Sè ngarang Burdah nèka Al-Imam Muhammad Abu Sa'id Sonhaji Al-Busairi, Mesir. Ca'èpon orèng Arab, Busuiri. Dâpa' ka Jember, siri. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Jhâ' ghellâ' tang nyama jâ, Bu. Hak hok, hak hok, ya. Lah, kalau yang dihauli itu kiai dan orang biasa, ta' padâ, Ka'. Ta' osa hol, la. Kobhurrâ orèng soleh, kobhurrâ kiai, bân kobhurrâ rèng biyasa nèka ta' padâ. Biyasana è attas kobhurân kassa', mon ca'èpon rèng Madhurâ èberri' kèjhing. Mon ca'èpon orèng kanto napa? Paèsan. Maèsan. Paèsan. Maèsan napa paèsan? Maèsan, ghi. Mon paèsan nèka jhuko'. Maèsan. Dhâddhi orèng biyasa bi' orèng soleh saos ta' padâ. Sapora-sapora ghulâ kèng madâpa'a hokom fikih nèka. Mon ca'èpon èlmo fikih, orèng matè nèka kobhurrâ mon orèng biyasa èberri' maèsan hokomma ta' ollè. Sapora, ghulâ bânnè nyala'aghi sè è kanto, makè kalowarga ghulâ èberri' maèsan kabbhi, Ka', jhâ' la tradisi. Dhâggi' pas maèsan sè bâdâ pas èbhungkar acarok ghulâ patè dâ'-adâ'. Orèng biyasa èberri'i maèsan kobhurrâ nèka hokomma ca'èpon ahli fikih ta' ollè. Karna pas mu'abbad. Kobhurrâ nèka pas èkaandi' saterrossa bi' towan roma. Sementara tana, tana musabbal, sementara tana, tana wakaf. Dhâddhi mon orèng biyasa èberri' maèsan hokomma haram, ta' ollè. Kèng mon orèng soleh, orèng alèm kadhi kèyaè, nèka sonnat èberri' maèsan. Arapa? Orèng sè ziyarowa, ma'lè ta' èlang kennengnganna, ètemmo nèka kobhurrâ kèyaè, nèka kobhurrâ orèng soleh. Kan la laèn hokomma nèka ghi. Kobhurrâ saos, ngobi' sè jhuwâlân maèsan, pas ngoca' dâ' iyâ tang maèsan ta' paju èko. Tapè ollè, maèsan nèka dhâggi' hokomma bisa ollè, mon bâdâ alasan. Contona kobhurân mon ta' èberri' maèsan, pas èbhungkar bi' bârâkay, pas èpalobâng. Mon kèng èbhungkar bi' bârâkay, èberri' maèsan hokomma pas ollè. Mangkana sampèyan sè ajhuwâl maèsan, ma'lè pas paju maèsanna sampèyan ngobu bârâkay pabânnya'. Ajiyâ mon èbâlâi pas èla'-ghellâ' dinna'. Pas paburu ka kobhurân ma'lè èlobângè kabbhi kobhurân, dhâggi' mon kobhurân la alobâng kabbhi kan pas ollè, pas. Dhâddhi, ta' padâ. Nyambut kèyaè bhâi bâdâ tatakramana. Ta' padâ bân orèng biyasa. Mon orèng biyasa sè pentèng la atorè lèngghi, kèng mon kèyaè kan kodhu konè'è. Mon sèyang, kèyaè pakaadâ', sè ngater bâdâ è budina. Kèng mon malem, sè ngater bâdâ è adâ'âng, kèyaè bâdâ è budi. Arapa mon malem mè' sè ngater bâdâ è adâ', mon bâdâ olar rowa lè nyolpè' sè ngater ka adâ'. Iyâ, dâ' remma, Bu, kèyaè ro colpa'aghi ka olar ka adâ', dâ' iyâ. Bhunten, maksodda kan mon malem petteng, karna parlo lampu, sè alampuè kodhu bâdâ è adâ'âng. Nèka. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, apa niat daripada mendoakan masyayikh? Makana biyasana mon bâdâ khososan, mon bâdâ orèng atahlil, nèka è adâ' otabâ è du'a bâdâ bâcaan sanèka. Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim. Ala annallaha an yaghfira lahum, kalabân tojjhuwân bi' Allah sè sèdhâ dhusana èsapora. Wa yu'li darajatihim, bân sè sèdhâ bi' Allah dârâjhâddhâ èangka'. Wa yu'idu alaina min barakatihim, ma'lè barokana aghili dâ' kaulâ ajunan sè ngosos otabâ sè adu'aaghi. Tello' nèka orèngnga ta' padâ. Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim. Nèka tello' niyat nèka sè èmaksod orèngnga ta' padâ. Sè partama, kalau yang mati orang biasa, mon sè sèdhâ orèng biyasa, nga' kaulâ bân ajunan sèdhâ, ènyo'onnaghi sapora, ma'lè dhusana bi' Allah. Karna mon kaulâ bân sampèyan, hadirin, la ta' kèra burung polè pagghun andi' dhusa. Èngghi napa èngghi? Dhusa tho ta' bu-ambu, lebbi mangkèn zaman ngakhèr, bu, adâ' rèng ta' ama'siyat mangkèn. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-kamman, mon 2022 nèka terro ta' ama'siyat, jhâ' dhâddhi orèng. Dhâddhi samangka, Bu. Bu, mon orèng dimma bâdâ ta' sala, Bu? Mon lambâ' zaman kona, ka orèng nèka tako' ka riba, tako' kèng ngèdhing bherta lambâ'. Pèssèna bank riba, kèng ngèdhing bherta. Nèka mon entar ka kottha, pas ojhân, ta' endâ' ngaop è bâbâna bank, tako' ècapcapi trep-teppena bank. Mon mangkèn mon è Bhângkalan, pas ngoca', "Bâ, mon engko' pèssè haram la haram, kor la ta' rebbhângè tanangè, ko'." Nèka Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân. Lambâ' rèng binè' kona, rèng binè' kona, Ka'. Nè. Mon obu' paddhâng ka orèng lakè' sè bânnè mahram, pocat. Toman rèng binè' nèka ngèdhing bherta, mon obu' èkatèla' bi' orèng lakè' sè bânnè mahramma, 70 taon ibâdâna ta' ètarèma. Dhâddhi kapan obu' paddhâng ka rèng lakè' laèn sè bânnè mahramma, abu, pocat, dâ' remma yâ tang ibâdâ dhâggi' palo ètarèma, ya Allah, sapora'aghi. Sanèka tako', Ka'. Adhu, mon mangkèn jhâ' makè akodhungan pas èkasandhâng, dâi. Ta' èangghuy, Bu', sowap. Nyangghu ta' sowabhân naraka ngara. Lambâ' ta' sangajâ obu' paddhâng ka orèng. Wuh, ma'ar. Bâdâ sèttong rèng binè' nampè bherrâs è budina dâporra. Semma' bân jhâlân. Jhâ' rèng la è dâpor, Ka', iyâ karowa kalambhiyânna sampèyan, ta' akodhungan. Lambâ' rè, Bu', dhungèng nèka lambâ'. Anapa tempona nampè bherrâs pas bâdâ mobil lèbât, pas ambu, pas mokka' kaca, ghu ta' teppa' ka kèyaè. Pas atanya, "Bu', bhendher ka lao' nèka lan-jhâlân ka pangajiân mantan, enga' ka obu' sè bâdâ è lowar, enga' kodhung sè lo' èpasang." Kèyaè sè atanya partanya'anna ta' èjâwâb, ghedhâng èbuwâng, obu'na dhuli ètopowè. Ala kèyaè, pas ètopowaghi sampèra ka attas. Iyâ jhâ' rèng ta' nemmo pa-apa sè ètopowaghina kèya, Bu'. Paddhâng kabbhi apana? Bâ' ètopowè paddhâng kabbhi, atutup kabbhi. Obu' sè è attas. Jhâ' akopa'. Nèka insyaallah makè la sanèka ta' kèra dhusa, Ka', tapè lè ghânjhârân. Jhâ' kèng kadhârina ngastètè, kadhârina tako', ghumegghân sè ètopowaghina tadâ'. Ala kèyaè, bhâi ètopowaghi ka attas. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ pokowa bân ontongnga kèyaè, ghi. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è. Ghulâ mangkèn sèng pangajiân, sèng pèya-pèya tanya, ghu toman nemmo sè dâ' iyâ. Nèka kèng ta' kalèro. Insyaallah nèka ta' kèra dhusa. Karna è kètab nèka bâdâ carèta bâdâ orèng jhârânna èlang. Jhârânna èlang èsarè lo' ètemmo. Èsarè, èsarè lo' ètemmo. Lesso, istirahat bâbâna kaju. Ketika istirahat, pas jhârânna dâteng. Kadhârina bhunga sè adu'a dâgghâ' talopot, "Ya Allah, anta abdi wa ana rabbuk." Sampèyan kabulâ ongghu, ghulâ Pangèranna sampèyan. Dâgghâ' nyongsang sè adu'a. Kèng Pangèran senneng ca'èpon. Polana nèka kèng ta' kalèro, marghâna senneng sampè' sala. Padâ bi' ghi' buru, Bu'. Dhâddhi makè èpatao mon kèng ta' kalèro, insyaallah ta', lè, mon kèng la karè bâr-bâr rowa. Jhâ' rèng ka pasar pas alèjingan. Lèjing ro dâlemman, Bu'. Mon alèjinganna arrokan otabâ sampèran. Dhâddhi sampèr tabukka' aman bâdâ lèjing. Èangghuy lèjingnga bâriyâ, Ka'. Calana kettat, ro. Pas sè ngangghuy bâk semmo polempo dhi'-dhiddhi'. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca', Bu'. Bu' teppa' karè ngapa dinna' rè? Sumber Bruling. Èngghi. Nah? Oh, Sumber Bruling. Nyaku Sumber Bruling. Jhâ' ghulâ è Bhângkalan tomana sapèdaan. Pas bâdâ sapèda nyalèp, bâdâ rèng binè' aghunci' ka rèng lakè', ngangghuy lèjing. Kettat. Ghâlânon, salebbhârân nyelbât ka attas, Bu. Enjâ' ghulâ sapèdaan è budina haram bingung, dâ' emma' engko' rèya. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem mè' kennèng tabra' bengkong. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ pola jhâ' nyalèp panyelluwet, èpèkkèr polè, èman. Mubazir kan. Lah, maksiat nèka, hadirin, maksiat nèka. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Huffatin nar bisyahwah." Lan-jhâlân ka naraka nèka pastè orèng senneng kabbhi. Bhender? Bhender? Dhâddhi jhâ' ghetton. Mon rèng lakè' lebur ka parkara maksiat, lakar sadhâjâ lan-jhâlân sè mamaso' ka naraka napso, wa huffatil jannah bil makarih. Kèng mon lan-jhâlân nèka mamaso' ka sowarghâ, napso nèka sengka. Pangajiân, sengka apa ta' sengka? Sengka. Ta' kèng polana todus mon ta' entar tako' bi' kèyaè ta' èpangghi, ko todus kan. Kan èngghi. Sengka. Coba ghu-lagghu alumnian jhâ' bâdâ'âghi pangajiân. Bherri'in orkes. Ta' jhi nonjhâng. Paha lagu è attas. Hari ini saya umumkan. Untuk panèka iyâ ta' osa ngonjhâng. Makè emba kompoyya èghândhung. È budi pas ngoca', "Kadhâ'ân. Aba, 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 è budi longa tèla." Kalau ada, tolong cari untukku, untuk pacarku dunia akhirat. Tidak perlu kaya, asal banyak uangnya. Cinta dari muda sampai kero sama-sama. Pon, jadi yang pertama haul itu kalau orang biasa, mon sè sèdhâ. Orèng biasa. Bhunten, jhâ' kèng nèka ghibâsan nèka la. Bânnè nèka. Nèka nèka la, ka' kemma sè èghibâs. Nèka mè' ghâmpor sè èghibâs bhâghâlla. La, nèka madhep ka ghulâ pacekka' ta' osa pajhâlân nèka. La, sanèka, pon. Paghâmbhâr, lo. Bi' embu' èbhândhingngaghi, ghulâ maso' jâgâ kabbhi. Rabu, rabu. Eh, aslina nè'-kènè', kok. Oh, pentongngaghi bi' kok, Bu. Aslina nè'-kènè', nè'-kènè'. Arè karo bhungkana tho' sè kènè', nè. Buana, buana. Ghulâ toman ka pangajiân sèttong kennengngan, hadirin. Kapan maso' ka sèttong roma, pas bâdâ sèttong kèyaè ngoca', "Bâh, sampèyan aslina mè' kènè', Kèyaè." Pas ngoca', "Mon è attas mè' rajâ sampèyan." Mala-mala napa sè angghuy? Mon è attas rajâ, mon è bâbâ mè' kènè'. Èjâwâb bi' ghulâ, "Ghulâ nèka sè rajâ aslina sè è bâbâ, Ka'." Mon neng-enneng è bâbâ maksodda, Bu. Arè soro molaè kadâ', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau kelompok kaulâ bân ajunan sè sèdhâ, maka sè partama ènyo'onnaghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala annallaha an yaghfira lahum. Samoghâ'â sè sèdhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora. Amin. Allahumma. Arapa sabâb? Karna kaulâ bân ajunan ka'dinto sè adhâddhiyâghi maso' naraka nèka coma sèttong, alako, "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Lah, orang-orang yang punya dosa dan tidak diampuni dosanya oleh Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal maso' naraka. Sèdhâ ngèbâ dhusa, kèng mon bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, kèng mon bi' sè odi' èkèrèmè ghânjhârân, maka bângaseppo kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal èpasalamet, bi' Allah bhâkal èsabâ' ka sowarghâna Allah. Mandhâr rèng seppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, ompama bâdâ ngèbâ dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhusana èsapora bân èpadhâddhi orèng sè salamet è alam barzah. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Ala annallaha an yaghfira lahum. Mè' èdu'aaghi, ma'lè dhusana èsapora. Mè' èyaolèn, ma'lè dhusana èsapora. Nèka mon orèng biyasa, keluarga kaulâ ajunan. Lah, kalau yang wafat itu kiai, guru, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora. Karna kiai ka'dinto, umpama sapora, umpama bâdâ ulama pas ngaghungè dhusa, pas wafat, ta' osa sampè' sataon, Ka', saarè bhâi dhusana ghemmet dâ' sakalè. Èngghi napa èngghi? Arapa? Polana mon kiai sèdhâ, sadhâjâ amolaè ghi' pasèdhâna ta' ambu sè adu'aaghi. Jhâ' tor kadhâng kiai sèdhâ nèka sampè' asolattaghina dâgâ bâdâ kaloterra. Kaloter tung, kaloter duwâ', kaloter tello'. Arapa mon èbhâjângaghi sakalèyan? Ta' buwâ. Ta' kalompo ghulâ bân sampèyan mon matè jhâ' adâ' rèng entar. Kan èngghi. Mon ghulâ bân sampèyan matè, pas matè nga' mangkèn nèka jân-ojânan. Pas matè sèng malem pokol 9, lampu matè, rèsè', pas èsèyarraghi, "Innalillah," mè' pas matè sèng malem maè ko'. Tatangghâ grunggu, sè binè' pas ngoca', "Adhu, dhu kilo polè." Matè mor nyambit, "Iyâ ta' iyâ, Lè', sala satèya ta' ollè nasè' karo ollè sarimi duwâ' èko." Sampèyan pala èman jhâ' ngèbâ bherrâs, Bu', ngèbâ tengghâng bhâi. Ghulâ bân sampèyan sèdhâ sè abhâjângngaghina ghi', oh, jhâ' bânnè bhâjângngaghina, jhâ' kabbhi nyoro. Ayo, ayo, sè abhâjângngaghina, sè abhâjângngaghina. Audu, audu, sè abhâjângngaghina. Kakè tè, tang sarong najjhis, cong. Sè nyoro ta' abhâjângngaghi. Kèng mon kèyaè, hadirin, amolaè ghi' pasèdhâna sè bâdâ è Pontianak, langsung adu'aaghi, sè bâdâ è Banjar, sè bâdâ è Mekka, è man-ka'dimman mon kèyaè molaè awwal sèdhâ, ta' bu-ambu dâri sadhâjâ du'a. Mangkana, ghâlânon, ompama bâdâ ulama adhingghâl dhunnya, pas ngèbâ dhusa ompama, ta' osa dântè' ka lem-malem, mon sèdhâ ghi' lagghu, ghi' lagghu kèya dhusana bi' Allah ampon èpaghemmet, ampon èpatadâ', ampon èsapora. Amin, Allahumma. Lah, terros kalau kèyaè dihauli, nga' mangkèn, masayikh Sidogiri èyaolèn, masayikh Al-Wafa èyaolèn. Ka'dinto bânnè onto' anyo'onnaghi sapora, karna kèyaè ka'dinto la adâ' dhusana ampon. Ponapa? "Wa yu'li darajatihim." Ma'lè bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ è alam barzakh. Ampon bâdâ è tempat saè. Ampon bâdâ è kennengngan Raudhatun min riyadil jinan. Èdu'aaghi ma'lè kennengnganna sajân tèngghi, sajân tèngghi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nèka. Mangkana mon bâdâ haul masayikh, sampèyan ta' kèngèng pas adhâbu, "Enjâ' mè' èyaholè bân taon, kana' kèng ta' lem tadâ' dusana." Bânnè. Bânnè untuk nyapora dusa, tapè untuk ngangka' dârâjhât. Karna ta' sadhâjâ orèng matè sè èdu'aaghi ka'dinto, hadirin, kèng untuk nyapora dusa. Bâdâ orèng matè nèka bânnè kèyaè, èyaholèn bânnè untuk nyapora dusa, kèng dârâjhâddhâ ma'lè tèngghi. Pasèra? Contona na'-kana' kènè'. È kanto mon bâdâ na'-kana' kènè' tinggal omor, ètahlili napa ta' ètahlili? Pèttong arè pèttong malem. Padahal na'-kana' kènè' tatangghâ ngoca', "Mè' èyaholè, mè' ètahlili pèttong arè pèttong malem, Ka', jhâ' ta' andi' dusa ana'na." Nyambit bapa'na, "Dina, Cong, lessa engko'. Tang ana' jâ mon towa lo' kèra mènta sepeda motor ka engko'." È bâdâ orèng matè mènta sepeda motor dimma? La jhâ' na'-kana' kènè' ta' andi' dusa, la jelas sowarghâ nèka. Arapa mè' èyaholèn, mè' èdu'aaghi bi' rèng towana? Sowarghâna ana' nèka ma'lè tèngghi. Mon ana' nèka sowarghâna tèngghi, terros kalangkong, ghi. Mon ana' nèka sowarghâna tèngghi, maka rèng seppona sowarghâna noro' tèngghi. Apa-napa sabâb? Na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' nèka bhâkal maso' sowarghâ. Na'-kana' kènè' nèka budiyân ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' èghibâ ka sowarghâ. Dhimèn bâdâ sahabat adhingghâl omor pottrana. Sossa sè sahabat nèka. Jhâ' ana' kènè' pa' lebura dâpa' omor. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi èentarè, èsandhâ', sambi adhâbu Kanjeng Nabi, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Pasabbhâr kakè, pasenneng kakè ta' lebura. Mon budiyân kakè èambâ' è bâng-labângnga sowarghâ bi' ana'na. Ana'na kakè ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' èghibâ. Mangkana mon andi' ana' kènè' tinggal omor, pasabbhâr, ka'dinto tandhâ kèng sampèyan èpasalamet, èpamaso'a sowarghâ. Sè andi' ana' kènè' wafat, sampèyan paikhlas, sampèyan kèng salametta. Yâ sampèyan sè andi' ana' kènè', ana'na ta' matè, dina jhâ' cekkel. Yâ enjâ' ngèdhing berta hadis jiyâ, pas ngen-kangen. Tang ana' pètto' ghu matè sakalè, kana'. Pas arembhughân ka lakèna, pola sè mardhuwâ' jhâ' ècekkella, Ka'. Mon èro-soro ampo alabân, ampon. Karna makè la ana' ka'dinto ta' sèdhâ, magghi' kènè', mon ghi' anyama ana', sè penting andi' èlmo syariat bhâkal dhâddhi manfaat ka rèng towana. Amin, kote. Cengngeng. Ta' toman nemmo rèng ghântheng, dâ', na. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana' nèka sè sèdhâ ngambâ' è sowarghâ. Sè lo' sèdhâ, por sabâ' ka Madrasah Miftahul Ulum Al-Wafa, bhâkal masalamet rèng towana. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi sanèka, "Mon bâdâ orèng Sumber Uling, Sumber Uling nèka mon bâdâ sè wafat, salamet napa enten? Rèng Sumber Uling sè wafat è dâlem barzakh è alam kobhur, bhâjjhrâ napa bhunten?" Èpakon tèngghu pottrana bi' ulama. Shalahul aba bi shalahil abna. Rèng towa sè sèdhâ ka'dinto salamet napa bhunten, bhâjjhrâ napa bhunten? Tèngghu pottrana. Mon pottrana abhâjâng lèma bâkto, mon pottrana ngajhi, mon pottrana apasa, rèng towa nèka salamet. Amin, kote. Bo, teppa' ka rèng apa dinna' rè? Acè' sarana ghâllu. Arapa mon ana' ibâdâ mè' rèng towa salamet? Karna setiap lakona ibâdâna ana' ka rèng towa, ka'dinto bi' Allah èpaghili langsung, èbâghi langsung, meskipun ta' èkhosossaghi. Dhâddhi mon dhi' ana' ka rèng towa lo' ghin khosos, Ka'. Sè naghin khosos nèka mon ka rèng laèn. Pamarè sè ngajhi dhâggi' kabâlâ Wahabi ghulâ bi' emmiyan. Ta' ghin khosos dâ' remma mon rèng towa. Maksoddhâ, mon dhi' ana' ka rèng towa, makè ta' èkhosossaghi dâpa'. Napa-napa polè èkhosossaghi jhung dâpa'an. Jelas? Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ibâdâna na' poto èpaghili ka rèng towa secara langsung. Ana' abhâjâng ollè ghânjhârân 10. 10 èkèrèmmaghi ka emma' sè matè, bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, tanpa ngorangè ghânjhârânna ana' sè abhâjâng. Ana' ngajhi, lo' èosos rèng towana, ta' èkhosos. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin. Rèng towa sè matè lo' èkhosos. Kèn ngajhi ana'. Ghânjhârânna ngajhi nèka mon ollè 1000, 1000 èbâghi ka rèng towa, dhing ana' sè 1000 ghânjhârânna ta' lowang. Mè' bisa polana ana' sè onèng ngajhi ghârâ-ghârâ bi' rèng towa lambâ' sè èpangajhi. Mangkana setiap ibâdâna ana' ka rèng towa, ta' ghin khosossaghi. Kèng è bâdâ bâriyâ aghili ghânjhârânna ta' bu-ambu. Mangkana mon terro olènga, sè matè salamet napa bhunten? Tèngghu ana'na. Mon ana'na ibâdâ salamet ta' burungan. Saarè samalem èkèrèmè ghânjhârân ta' bu-ambu. Napa-napa polè èkhosos, "Al-Fatihatu ila ruhi abi wa ummi." Apa-napa polè paghi' èsalasè, èterraghi ka kobhurna. Jhung maso'an, jhâ' ta' èkhosos bhâi dâpa', apa-napa polè èkhosos jhung dâpa'an. Èsabâ' bâriyâ maso', apa-napa polè èsotthok. Haho, haho, ghânjhârân, Bu. Wah. Nèka hebatta ana', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana sènga' jhâ' sampè' pottrana ta' sakola ka madrasah. Sènga'. Jhâ' sampè' ta' ngartè èlmo aghâma. Pottrana sampèyan ibâdâ aghili kabbhi ghânjhârânna ka sampèyan. Nèka ta' èkhosos. Napa-napa polè èkhosos. Bu, jhung nyono'an, "Astaghfirullah li abi," apa-napa polè paghi' èmènta'aghi sapora. "Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi." Bapa' sè matè dhusana bi' Allah paghemmeddhâ sakalè. Embu' matè sakalè. Tambâi. "Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi." Eppa' bân embu' sè matè dhusana èsapora. Majhâdhi' tello' matè kèya. Sebbhut nyamana ma' lè padâ èsapora. "Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari, astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki." Ongghuwân, rè, Bu. Nèka mon dhâri ana'. Aslina mon ana', aslina mon ana'. Ta' osa abahas matè, Ka'. Mon ana' ta' osa abahas matè, Bu. Sampèyan ghi' odi', ana' ngèketèla abhâjâng, senneng ta' senneng? Sampèyan ghi' odi' ghi' lo' sèdhâ, Ka'. Ana' èpangghi ngajhi, bhunga ta' bhunga? Sampèyan lem-malem dâteng alako, dâpa' ka roma so-lesso. Neng-enneng sampèyan è dâ'eng roma sambi pay-keppay, sambi ko'-roko'an. Ana' pas èketèla mangkat ka lao', sambi asendheng sajâdâ, dâ. Entar ka masjid kol 5, Ka'. Ana' dâpa' ka masjid, speaker pas odi', pas ngajhi, Ka'. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. Wa tsamudal ladzina jabus sakhra bil wad, wa fir'auna dzil autad, alladzina taghaw fil bilad, fa aktsaru fihal fasad, fasabba 'alaihim rabbuka sauta 'adzabin, inna rabbaka labil mirsad. Sampèyan ngèdingngaghi è roma, senneng ta' senneng? Alhamdulillah, makè bânnya' biaya sè èpakalowar. Eppo' na' mon tokang ngajhi dâ' iyâ. Embu'ung ta' bettah karo ngèdingngaghi sowarana, èentarè ka masjid. Terro ngatèla'a ana' sè ngajhi. Dâpa' ka masjid èbukka' labângnga masjid, adâ' orèng ngaghutta' HP tompangngaghi ka mik, dâ. Arang ternyata maèn game è laong masjid. Ghi' è dhunnya. Ghi' è dhunnya ana' nèka bhâghus, ghi' è dhunnya ana' nèka saè, ghulâ bân sampèyan la senneng. Apa-napa polè è akhèrat. Amin. Ghi' è dhunnya, ta' osa ngajhi, Ka'. Pottrana sampèyan bâdâ è Madrasah Miftahul Ulum Al-Wafa nèka. Akhir taon, pas ollè bintang pelajar. Samalem ta' ngèdhâ tèdung, Bu, ghâdhâna, Bu. Pialana èghâbây kellon. Oh, pan lèsèrraghi, dan bintang di atas bintang pada tahun ini jatuh kepada dia. Dia adalah dia. Kan dia biasanya. Ta' osa bintang pelajar, Ka'. Mennang lomba juara tung, Ka'. Kadhârina bhunga, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Kèng mennang lomba juara tung. Tar ka pasar carèta ana'na. Tar ka olemmana kandhâ ana'na juara tung. Tatangghâ tèghâ ta' bettah. Acabis ka Kè Hidayatullah. Iki, Yai. Ana'na bhungano kèng mennang ongghu. Èngghi. Lakar juara tung. Ghi. Lomba napa, Kèyaè? Ngakan kerupuk. Ana', Bu. Samratul qalbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka hebat, dhâddhi na'-kana' kènè' sè wafat ka'dinto, hadirin, èdu'aaghi bânnè untuk èsapora dhusana karna adâ' dhusana, tapè wa yu'li darajatihim, ma'lè èangka' dârâjhâddhâ, pas tèngghi mon tèngghi. Rèng seppo bi' Allah èpatèngghi ghânjhârânna, èpatèngghi jhughân sowarghâna, karna rèng seppo budiyân èpapolong bân sowarghâna ana'. Amin. Mangkana mon pottrana sèdhâ ghi' kènè' pasabbhâr. Mangkana rèng binè' nèka ontong ngetthok, Bu', sampèyan. Rèng binè' lahir nèka ontong ngetthok. Sampèyan lahir, ana'na sè sèdhâ, maka sampèyan ka'dinto andi' tabungan sowarghâ, bhâkal maso' sowarghâ. Sampèyan lahir, ana'na ta' sèdhâ, embu'ung sè sèdhâ. Ca'èpon rèng Bhângkalan matè arana'an. Sèdhâ ketika lahir, bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Man mata tulqon mata syahida." Sapa sè matè tempona rembi', syahid fil akhirah. Mon è dhunnya lo' syahid, wajib pandi'i, wajib buntu', wajib bhâjângaghi. Kèng è akhèrat sampèyan sè lahir, pas sèdhâ ketika lahir, èpapolong bân orèng sè aperrang bân orèng kafir. Tadâ' bitongan amal, langsung èsabâ' ka sowarghâna Allah. Hebat ta' hebat? Sampèyan lahir, Bu'. Arèya dâ' emma', arèya. Mè' paharembhughân dinna' nè. Apa sè èkarembhâk la? Toron. Bânnè karo è kanto, makè ghellâ' padâ dhu agung, na'-kana' kènè' la pas akalembek-akalembek. Jhâ' na'-kana' mon ka ghulâ adâ' ko'-tako'. Jhâ' bi' ka'iyâ ghulâ nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Èpampenthongnga bân aku arèng ara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan lahir, embu' sè sèdhâ, langsung sowarghâ. Ana' sè sèdhâ, èjhâmin sowarghâ. Lahir sampèyan, Bu', ana'eng sehat, embu'ung sehat, kayaumin. Abâli polè. Ompama lahir sampèyan, ana'eng sehat, embu'ung sehat. Kadhi napa ca'èpon? Kayaumin waladatha ummuha. Sampèyan sè lahir nèka dhusana bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Ana'eng sè kalowar ta' andi' dhusa, embu'ung sè rembi' dhusana korpas tadâ' sakalè. Hebat ta' hebat? Rembi' sakalèyan, Bu'. Korpas dhusana sampèyan. Mangkana rembi' bân taon, Bu'. Ma'lè korpas kabbhi. Dhusana, dhusana. Arapa mèkkèrè rembi' bân taon, Bu'? Sè pentèng ghâmpang. Mon rèng lambâ' rèng kona kan bân taon rembi', ènggi? Ta' rèng mangkèn polana sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' kan maso' kabbhi. Yâ la mon lambâ' tanya'aghi ka bâ-mbâ, bârâmpa ana'eng, Bâ? Duwâ', Cong. Duwâ' apa, Bâ? Duwâ' lusin. 24. Jhâ' lambâ' nèka adâ' pa-apa, Ka'. Ta' rèng mangkèn. Bâdâ en-maènan, bâdâ game, bâdâ HP, andi' sepèda, bâdâ Indomaret. Dhâddhi mon malem aghâlâjâr man-dhâman. Lambâ' ghu bâdâ pa-apa. Lampu ghi' tadâ'. HP tadâ', TV tadâ', sepèda ta' andi'. Malem marè Isya, petteng acalèmodhân. Apa polè sè èkalakowa? Bukan ènggi. Bân taon rembi', padahal lambâ' nèka adâ' pa-apa, Ka', adâ' dokter, ta' ènggi, Bu'? Karo dhukon adâ' dokter, mangkèn jhân tako'. Bâdâ dokter, bâdâ operasi sesar, bâdâ obat pendorong. Jhân tako'. Bâdâ bukka' èttong, bukka' duwâ', bukka' tello', bukka' empa', kan dhiyâ mangkèn. Lambâ' èbukka' dhibi' dâ' iyâ padâ rembi' adâ'. Enjâ', dhilo' ko' tako'. Dinah makè rembi' bân taon, sè pentèng lahèrra ghâmpang. Amin. Ma'lè dhusana adâ' sakalè. Amin. Ghulâ toman mangghi neng HP nèka è Afrika bâdâ rèng binè' ka'dinto lahèr 64 kalè. Andi' ana' 64, Bu'. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 64 jhâ' lo' osa ajjhân, assem bângalto ana'na, Bu'. Dinah ra, lahèr bân taon, bân taon, sè pentèng ghâmpang. Karna sajân bânnya' ana', sajân rajâ kemungkinan kaulâ bân ajunan salamet. Karna setiap è bâdâna ana' bhâkal èkèrèmmaghi dâ' kaulâ ajunan salaku orèng seppo. Amin, Allahumma. Apa? Sajjhâm korang dhidhi'ân. Kita dâpa' ka bâbâ lagi nani. Sapa sè ambuwâ, Bu'? Lanjut deh, kok. Ghulâ makè è compo' mon ta' dâgghâ èsoro toron, ta' toron. Pangajiân. Oh, hebat deh, kok. Kita parcajâ rèng dinna'. Kalau parcajâ, mayu. Ana bâdâ janda. Janda lo' apa-apa, la sè mapo-lempo dhi'-dhiddhi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ala annallaha an yaghfira lahum. Ma'lè bi' Allah sè sèdhâ èsapora dhusa. Nèka kalompo' kaulâ bân ajunan. Mon sè sèdhâ para ghuru, para masyayikh, wa yu'li darajat. Darajatatihim. Ma'lè bi' Allah dârâjhâddhâ kèyaè è alam barzakh sè ampon bâdâ è raudhatun min riyadil jinan, èyallè èpakaattasan, èangka' èpatènggiyân. Wa yu'idu 'alaina min barakatihim. Bân ma'lè bi' Allah èpaghili dâ' kaulâ ajunan barokah. Nèka niyaddhâ. Dhâddhi ngaholè masayèh, arè mè' èyaholèn kèyaè jâ. Andi' dhusa. Bhunten. Mè' èyaholèn. Dârâjhâddhâ ma'lè tèngghi. Polè, "Wa yu'idu 'alaina min barakatihim," ma'lè barokana aghili. Mangkana ngaholè ghuru, kaulâ bân ajunan, nyalasè dâ' ka kobhurrâ auliya, nyalasè dâ' ka kobhurrâ para kèyaè, orèng alèm. Ka'dinto niyatta duwâ', sèttong littabarruk, nomer duwâ' littawassul. Napa sè partama? Mon nyalasè ka kobhurân, kalau kuburannya ini kuburannya orang alim, orèng soleh, waliyun min auliyaillah, littabarruk, parlo barokah. Nèka niyaddhâ. Akhdhul barokah. Kèng mènta'a barokah ka kèyaè. Pas bâdâ sè ngoca', "He, ta' ollè mènta barokah ka orèng matè. Mon mènta barokah ka bhuju', kapèr. Mon mènta barokah ka orèng sèdhâ, syirik. Karna orèng nèka ta' bisa aberri' manfaat bân modorot." Sè mènta barokah ka kèyaè bân ka bhuju' sèra? Intina mènta barokah ka Allah. Kèng kalabân lèbât kèyaè kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè barokah. Nèka sè anyama sabâb. Allah adhâbu, "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa, fa atba'a sababa." Kodhu bâdâ sabâb. Mon terro bârâs arjhâng kodhu ngi. Mon terro bârâs lapar kodhu nga. Mon terro bârâs ngantok kodhu tè. Mon terro andi' ana' kodhu. Hah? Aghâbây? Aghâbây dâ' remma? Kodhu alako, èko alakè. Bâ mon alako andi' ana' dâ' rèng alako dinna', Bi'. Binèn sapa rè, tè? Andi' ana' kodhu alako, èko. Mon ta' alako ta' dhâddhi ca'na sapa, Bu? Lah, Allah nèka mon kadhung madhâddhiyâ makè la ta' alako bisa dhâddhi. Dhimèn bâdâ rèng binè' nyamana Siti Maryam. Bâdâ è lem masjid, ta' toman kalowar. Bi' malaèkat èsèrèpo tabu, ngandung. Ta' alako, lho. Ngandung dhibi'. Monajat Siti Maryam, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar." Ya Allah, ghulâ ma' ngandung jâ' ghulâ ta' toman alako. Èjâwâb bi' malaèkat, "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha', idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Nah, kor la apal makè fayakun ètto. Kalau Allah berkehendak makè ta' alako bisa. Siti Maryam, "Lam yamsasni basyar." Ta' toman seddhing rèng lakè' napa-napa polè alakè. Èseddhing la kabhunten. Ngandung, ta' andi' lako. Ya, rèya ngoca' lako ghellâ' nè adâ' lopot kèya makè ta' andi'. Ta' andi' lakè. Alhamdulillah, mangkèn è Bhângkalan bât bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam, lho. Bhângkalan, mon dinna' kan jung sara'an. Mon Allah tanpa sebab bisa, tanpa sebab. "Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun." Pangèran mon aghâbây nèka ta' osa sebab. Kun, dhâddhiyâ bâ'na. Fayakun, maka dhâddhi. Langngè' dâ' pang-pangnga. Allah, langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na. Fayakun, dhâddhi. Tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na. Fayakun, dhâddhi. Allah mon abây-ghâbây, kun, fayakun, kun, fayakun, kun. Kè Hidayatullah bangun madrasah, alumni ta' nyombhâng. Kèyaè adhâbu, "Madrasah kun," ya pakun. Jhâ' ghellâ', mon karo ghellâ' mon ta' nyombhâng, pagghun ta' dhâddhi kèya. Laèn. Mon manossa ta' osa, mon Allah bisa tanpa sebab, kèng mon manossa, "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa, fa atba'a sababa." Kodhu bâdâ sebab. Dhâddhi nyalasè ka rèng soleh, mènta barokah, bânnè mènta ka sè sèdhâ. Mènta ka Allah, sè sèdhâ coma sebagai sebab. Kèyaè ta' andi' barokah, bhuju' ta' andi' barokah. Wali ta' andi' barokah, sè andi' barokah Ghustè. Kèng kalabân nyalasè ka sè orèng wali nèka, kalabân nyalasè ka ghuru bi' Allah èberri' barokah. Napa-napa polè sampè' nyalasè ka rèng soleh, ka rèng alèm, ka ghuru. Kèng acarèta kèyaè èpatoron barokah. "Bidzikris sholihin tanzilur rahma wal barokah." Kèng acarèta ghuru èpatoron rahmat bân barokah. Napa-napa polè sampè' nyalasè. Dhâddhi bânnè nyalasè mènta barokah ka sè matè, kèng èghâbây sabâb ngondhâng barokana Ghustè. Kèyaè, ta' andi' barokah, Ka'. Ta' andi'. Kèng kalabân asalaman ka kèyaè, kaulâ èparèngè barokah. Mangkana mon bâdâ kèyaè salaman, "Nyo'on barokah, Kèyaè," kan sanèka mon salaman. Kèyaè ajâwâb, "Ka roma ngèbâ kerdus duwâ' dâ' iyâ." Arapa mè' ta' èrongonè'è? Padâ ta' andi' barokah, Kèyaè. Barokah nèka dâri Allah. Kèng kalabân nyeddhing asmana kèyaè, bi' Allah patoron. Ma' bisa? Iyâ, jhâ' kèyaè laèn bi' ghulâ sampèyan, Ka'. Laèn. Kèyaè tengnga malem jâgâ tahajjud, sampèyan jâgâ makanè sapè. Kan ta' padâ, yâ? Èngghi. Mon la hubungan bi' kèyaè nèka laèn kabbhi, Ka'. Arè, santrè, yâ. Ghân bârâmpa arghâna? Aèng santrè nèka ghân bârâmpa arghâna? 5.000. Nèka sè 5.000, mon è tanangnga dhâghâng. Mon ètegghu' kèyaè, 100. Parcajâ sampèyan. Mon dhâghâng 5.000, rè, tegghu' kèyaè, 100, Ka'. Aèngnga padâ. Mè' laèn, sè negghu' ta' padâ. Nyo'on barokah, Kèyaè. Binè ghulâ ngèdhing tengnga malem, pas ngamok, ngacamong, nèngghin tegghu' kambhuli, Kèyaè, pas bhulunte, nga' rèng kasètanan, nyo'on barokah, Kèyaè. Èbukka' bi' Kèyaè, èbukka', èbukka', pas èca'-maca'aghi. Iyâ kan èbâca, kan ta' tao apa sè èbâca, ro. Iyâ mon èkabâlâ ka sampèyan sè èbâca kan lo' mènta ka Kèyaè, maca dhibi' sampèyan. Èbâca, èbâca, marè èbâca. Iyâ kan èsarèpo, Bu. Nèka, ènomaghi saparo. Pandhiyaghi saparo èko. Sakalangkong, Kèyaè, amit 100. Èsarèpo sakalèyan 100. Kalagghuna pas abâli polè. Tok, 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 "Assalamualaikum." "Bâh, sampèyan masè sè bâri'?" "Èngghi, Kèyaè, ghulâ sè bâri'." "Ma' abâli polè, ta' bârâs binèna ghi?" "Bârâs, alhamdulillah, Kèyaè. Jhudhu, alhamdulillah, sakalangkong." "Mè' abâli polè?" "Ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèddhâ maso' polè." Ngalla'aghi aèng polè bi' Kèyaè. Èbâca polè sè bâri'. Sarèpo polè. Ènomaghi mon la bârâs ta' osa pandhiyaghi. Saarè lèma kalè bân marè abhâjâng ènomaghi nèka. Èngghi, Kèyaè. Amit, Kèyaè. 100. Èsarèpo du kalè 200. Dâpa' kadhâng labâng pas abâli. "Kèyaè, Kèyaè, ta' langkong, Kèyaè." "Napa polè?" "Èpatadâ'â bârâmpa arè nèka, Kèyaè." Patadâ' saarè nèka bân marè abhâjâng ènomaghi kèdhi' Isya kodhu tadâ'. "Oh, èngghi, Kèyaè." "Lagghu', Kèyaè." Abâli polè kanto. Mon sabulân, 3 juta rè, Bu. Odi' nyarè. Ma' kemma, ma' kemma laèn. Ngghi. Mangkana barokah. Mangkana mangkèn adu'aaghi masayikh Sidogiri. Insyaallah ollè barokah. Adu'aaghi masayikh Al-Wafa, insyaallah ollè barokana. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Mandhâr padâ'â salamet. Mandhâr èkapolonga bi' ghuru sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Dhâddhi kèng sabâb nyalasè ka kèyaè, adu'aaghi kèyaè nèka sabâb toronna barokah dâ' kaulâ ajunan. Bânnè mènta barokah ka salaènna Allah, bhunten. Kaulâ bân sampèyan NU nèka bânnè nyembhâ kobhurân. Kèng bi' orèng èkabâlâ kafir nyangghu nyembhâ kobhurân. Bânnè. Kèng sakejjhâ'-sakejjhâ' mon rèng NU bid'ah. Sakejjhâ' bid'ah. Kan sanèka ghi. Sapora, Ka'. Bânnè Wahabi makè ajhânggu'ân. Jhânjhâ' tako' nyangghu bânnèyan bi' sampèyan. Kan sanèka NU nèka, sakejjhâ' sala, sakejjhâ' naraka. Ngghi. Tarawi polana 20 sala. Jhâ' tarawi 20. Tarawi 20 jhu Sayyidina Umar. Mon hadis Siti Aisyah, tarawi rè 11. Ta' osa atokar. Kasokan tarawi 20 èyatorè. Kasokan 11 èyatorè. Ka', bârâmpa tarawina sampèyan? 20, Cong. Sènga' sala ghi. Sènga' kalèro. Sènga' sè bhendher 11. Jâwâb, Ka'. Dinah, Cong, ko' atarawiya 20. Pala sè bhendher 11 budiyân ko' ollè soso' sanga'. Kan ta' osa katokar la sanèka saos. Adâgâ wet-ruwet. Èngghi napa èngghi? Bhâjâng polana bâdâ tarhim bid'ah. Polana è zamanna Kanjeng Nabi adâ' bâcaan sabellum adzan, dhâddhi ta' ollè langsung bâdâ tarhim, ta' ollè. Dhâddhi langsung adzan saos. Arapa bi' NU mè' èberri'in tarhim? NU nèka kala aberri' tarhim, hadirin. Ma'lè orèng sè alako sadar onèng sakejjhâ' aghi' bhâkal adzâna. Mon sampèyan tempona alandu è tegghâl, pas ro-moro, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ta' molèya, Ka'? Tangghung, Cong, ta' kèra nyapo' jhâ' la adzan. Kèng mon èberri' peringatan ghâllu, bâdâ tarhim. Ya Imamal Mujahidin. Berarti 15 mennit lagi adzan. Sè alandu molè ghâllu, yap-siyap ghâllu, salènan pas ka masjid. Palakèng marè abhâjâng dhuhur, korang sè alako. Bâli polè ka tegghâl, Ka', terrossaghi. Asar dhâggi'. Ya man nasra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Adzâna jâ, Cong. Siap, lèman, bukka' kalambhi salènan, berangkat polè. Marè asar ghi' korang sè alako, bâli polè ka tegghâl, landu polè. Maghrib, ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Sabâ' ghâllu, kan ghi' bisa yap-siyap mon ta' langsung adzan. Jhâ' ka masjid, abhâjâng maghrib berjamaah ghâllu. Pala marè abhâjâng maghrib ghi' korang, bâli polè ka sabâ, landu polè sabâ. Lè apolong bân rèng-ghârângan lèka. Dhâddhi NU nèka, apa-napa sebelum adzan mè' bâdâ bâcaan? Dulu Nabi Muhammad adzan subuh itu dua kali. Sè adâ'ân adzan bânnè untuk bhâjâng sobbhu, tapè untuk bâkto maso' tahajjud. Dhâddhi sahabat onèng, kalau yang adzan ini Bilal bin Rabah, berarti bânnè bâktona bhâjâng, bânnè rèya, bânnè maso' bâkto, bânnè bâkto untuk aberri' tandhâ tahajjud. Tapi kalau yang adzan suaranya Ibnu Ummi Maktum, berarti maso' bâkto sobbhu adzan ongghuwân. Sebelum adzan Kanjeng Nabi lambâ' bâdâ kalimat laèn. Mangkana mangkèn èghuna'aghi jhughân sareng ulama NU, ma'lè bâdâ persiapan ghulâ bi' sampèyan, ghi. Lambâ', akhèrra taon 60, adâ nyamaè Asy-Syeikh Mahmud Khalil Husairi, ka'dinto dâri Messer, èondhâng dâ' ka Solo taon 60. Taon 60 nèka bâlâkè' ghulâ bân bâbinè' ghi' car-pacaran, ghi. Akhèrra è Solo, Asy-Syeikh Mahmud Khalil Husairi pas èrekam maca sholawat, nyamana sholawat tarhim. Ya man asra bikal muhaiminu lailan. Nah, nèka molaè taon 60 sampè' mangkèn pas èkalako bi' ulama NU. Mangkèn jân kabudi, jân kabudi sabâgiyân Jhâbâ bâdâ sè pagghun tarhim, bâdâ sè aobâ. Oke, Kang Pan. Quran hadis senneng ngapirke barang liyane, kapire dhewe ta' digatheke. Yen isi kotor ati akali, yen isi kotor ati. Ya Rasul, salamun. Ya Rafi asy-sya-, atfatan ya ji. Ya uhailal ju-. Dhâddhi, sè andi' rèng seppo dâpa' omor, jhâ' kaloppaè duwâ'â, ma'lè sapora. Ghuru sè sèdhâ, duwâ'âghi, ma'lè dârâjhâddhâ bi' Allah sajân tèngghi, ma'lè ollè baro-, jelas. Lha, cara ngaollè nèka bisa kalabân èkèrèmè ghânjhârân pamaosan, tahlil, Yasin, bisa. Otabâ èkèrèm ghânjhârân sodako, padâ. Sampèyan andi' rèng towa dâpa' omor, Bi' sampèyan ngèhollaghi lo' bisa. Sadhâkaè. Mon asadhâka jhâ' kadhibi'i ghânjhârânna, kèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Kan bâdâ mal-amal è bun lao' nèka. Bun lao' nèka lerres, ghulâ dhep lao' nèka ghi. È lao' nèka kan bâdâ mal-amal ghi. Andi' obâng sampèyan 2.000, andi' obâng 5.000, 10.000, pasang. Panè pasang ka niyat, ghânjhârânna bâghiyâ ka emba, bâghiyâ ghutè, bâghiyâ majhâdhi', bâghi tarètan, bâghi sapopo sè matè. Sanèka, Ka', jhâ' kadhibi'i. Ma'lè padâ mèlo rowa. Paham? Kèng coman, mon nyamana sè èsebbhut bânnya', sè masang jhâ' dhi'-dhiddhi'. Jhâ' masang nèng 2011 nyamana sè èbâca. Can malaèkat, "Èbiri jhâ' dâ' remma rè jhâ' la nèng." Mon sajân embu' korè hebat, èngghi, Bu. Ètemmo jhâ' bâdâ mal-amal molaè dhi bun bârâ', ettas la dhuli èbukka', Ka'. Èsalongkar èbukka'. Ngala' ka dâlem, teppa' ka èkeddhân. Billahi, pamaso' polè. Wah, ngala' 1.000 yâ ontallaghi, kalènter. Du'aaghi na' dâr salamet sè pèttong toron. 1.000 salamet pèttong toron. Akemmè satèya 2.000, Bu. La ngoddi la sampèyan. Akemmè ro' pasar rowa. Majâr nèng 1.000. Mon ta' ro akemmè saparo, yâ. Saparo ro kècèng dâ' enna'. Mon ta' tat-catet ro' jhâlân sampèyan. Yâ, akemmè 2.000, masang amal nèng 1.000. Mangkana bi' ghulâ èkabâlâ sètèyap pangajiyân, "Ka', mon sampèyan dhâddhi tokang siara amal, tokang tegghu' ngemmèk, Ka', sampèyan mon asakalangkong ka orèng sè aberri', sakalangkongnga sampèyan pasasowai bân ri'-berri'na orèng." Orèng coma lè padâ mèkkèr kèya. Mon orèng masang nèng 1.000, jhâ' jhâng-lanjhâng sakalangkong. Kalènter, sakalangkong. Cokop. Yâ, jhâ' nèng 1.000. Mon masang 5.000, tambâi. Sakalangkong mon dâr tarèma bi' Ghustè Allah bân samoghâ èparèngè bâlessan kalabân bâlessan samporna. 5.000. Mon 10, palanjhângan. Terros sakalangkong, samoghâ ètarèma bi' Allah bân samoghâ èparèng bâlessan kalabân bâlessan sampon dhunnya akhèrat, dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat bân sampèyan palèman bân parangkatta tekka hajhât, adâ' rintangan ponapa sampè' abâli polè dâ' kaluwargana. 10.000, jâ. Mon 50, Bu'. Mon 50, jâ, jhâ' karowa sakalangkong, Ka'. Pabâk bâdâ no'-koronno' ngoro. Mator sakalangkong. Harus 50, duwâ. Dhâddhi orèng sè lo' entar coma ghi' è bengkona ngèdingngaghi tokang. Mon salaggu akoronno' pa' kalè, 200 ollèna. Mator sakalangkong. Kapan sapotè sè ka bârâ' sè masang amal mandhâr bi' Allah amal sampèyan ètarèma bân samoghâ èparèng bâlessan kalabân bâlessan sampon dhunnya akhèrat, na' potona solihin solihat, dhunnyana barokah, mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah bân tadâ' rintangan parjhâlânan abâli ka compo' kalabân salamet bân samoghâ sampèyan budiyân maso' sowarghâ bân pè-sapèna. 50, jâ, Bu'. 100. Mon sampè' bâdâ masang 100, Ka', sampèyan, jhâ' ambu sakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. La bâca kabbhi. Palèng sè èbâca'a tadâ' ngala' Qur'an, "Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin." Ajo kan eppo' makè ngatammaghina mon 100. Ya Allah, jhâ' rèngan masang nèng 1.000, sakalangkong sampè' corong ètolong apa ghun ta' ambu. Sakalangkong, mandhâr ètarèma'a, sampè' ollè tello arè pèssèna èsarè lo' ètemmo. Sè èontallaghi ngalto' dhi-candheng aro. Ghu ta' maso' ghellem regghâs èlang terros ta' ètemmo. Sakalangkong dâgâ ngabuk ta' ambu sakalè. Orèng kan mèkkèr, mon 1.000 bisa maso' sowarghâ, anu apa masanga 5.000? Kabâlâ'aghi, tè, ka sè masangan ghân 1.000, jâ. Ta' nanèng sowarghâ 1.000 sadhâjâ. Jhâ' bensin 12.000 sowarghâ pagghun 1.000 è Jember, yâ. On, mandhâr ollèya barokah. Mangkana bân taon entarè ka' kanto. Èbâlina polè, kèyaè èholèn, ghuru èdu'aaghi, bânnè kapentènganna ghuru. Ghuru makè ta' èholè bi' sampèyan, pagghun salamet. Ta' èdu'aaghi bi' sampèyan, pagghun maso' sowarghâ. Mè' èholè, bânnè ghuru sè bhuto dâ' kaulâ ajunan, kaulâ ajunan sè nyalèkè alumni ka' kanto mangkèn, sè parlo dâ' ka para masayekh Al-Wafa, sè parlo dâ' ka masayekh Sidogiri. Samoghâ'â bi' kèyaè èakowa santrè dhunnya akhèrat. Mon èako santrè kaulâ bân ajunan ta' kèra burung bhâkal maso' sowarghâ, bhâkal salamet è akhèrat èghibâ bi' kèyaè dâ' sowarghâ. Allahumma. Para masayekh Sidogiri, para masayekh Al-Wafa, budiyân ketika maso'a sowarghâ bi' malaèkat èsettop. Mangkèn kèyaè, jhâ' endâr maso' ghâllu. Pola bâdâ alumni sè èghibâ, pola bâdâ muhibbin simpatisan sè èghibâ. Bânnya' malaèkat mon èghibâ kabbhi, bânnya'. "Hatta walau kanu adadatan nujum," makè padâ bân bitongnga bintang è langngè' mon sampèyan kasokan, ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi. Ajunan budiyân bhâkal èghibâ bi' para kèyaè sè èholè mangkèn. Dân ghulâ makè la ghellâ' ngabâlâ, dân ghulâ kèng ngamponga sampèyan budiyân sadhâjâ maso' sowarghâ, ghulâ mandhâr padâ'â maso' sowarghâ. Ghulâ ngabâlâ makè la ghellâ', dân ghulâ belum tentu mangkèn nèka ollè ghânjhârân. Arapa? Laèn bân sampèyan kualitasya. Sampèyan entar pastè ikhlas. Karna sampèyan entar ghi' èpènta'è sombhângan, ghi' lesso ghi' entar. Ghulâ makè u-jhâu belum tentu hebat. Karna ghulâ makè u-jhâu ongkos èghântè'è. Kan èngghi. Makana budiyân nèko lo' ètemmo napa sampèyan sè salamet, ta' èpangghi ghulâ sè bhunten, mandhâr padâ'â salamet, amin. Bisa saja ghulâ sè maso' naraka, sampèyan sè maso' sowarghâ. Sapa amin, yâ? Penthongnga bân aku arèng ara. Bisa saja ghulâ maso' naraka, sampèyan maso' sowarghâ. Amin, èko. Mon orèng paèbâ ka naraka bi'-dhibi'ân nongghu kakè, Bu. Ajâ ghulâ ghu' mon onjhângan polè jhâ' bâghi entar, Ka', jâ, Ka'. Talè'è ka bungkana accem bhâi, jâ. Mon orèng paèbâ ka sowarghâ bâ' ka naraka bi', mandhâr padâ'â salamet maso' sowarghâ. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi sala dâri kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Sapora'aghi, ghi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.